Halo, braćo seljaci, halo, bježte odavde, bježte, hitno je, znači hitno je života mi. Halo, buraz moj, nemojte u mene gledat ko telat, bolan, bolan, nego me slušajte. Svakog momenta, vidi budali nišni da sluša, a joj, evo ga izvona, znači gotovo je sad. Uglavnom, bratine moje, pokušao sam da kažem ovim seljacima, znači braći svojoj, da bježe odavde kako ne bi se zaglavili u paučini i umrli. Kada to kažem, stvarno mislim tako, vidjet ćete sve za nekoliko trenutaka, ali prije svega idemo brzinski da vi odradite jedan challenge, je li može? Pa ja znam da može, buraz moj, challenge se ni manje ni više zove nego 3 sekunde. Imate svega 3 sekunde da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvuk. I naravno, ukoliko to uspijete, dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da neko od vas dobije srce na komentar. A ako se pitate kada će početi to odbrojavanje, e pa odbrojavanje počinje upravo sad. 3, 2, 1, gotovo, ko je stigo je svaka čast, ko nije više sreći drugi put. I da još jedna veoma, veoma važna stvar, znači zamolio bih vas ako ste prava bratna da kliknite na prvi link dole u deskripciji, znači to mi mnogo značilo, ispamujte jedno 5 do 10 puta slobodno braćo moja, znači samo kliknite dole na prvi link u deskripciji. A meni je preostalo braćo moja još samo malo vremena da sakupim što više materijala kako bi možda uspio preživjeti. Biće napijeto, bit će mnogo teško seljaci braćo, žao mi je još jednom, znači žao mi je, a meni treba drvo. Znači meni treba drvo, a joj pa ja sam u pustinji. Pa jel moguće ovo, ajde molim te, ajde ovamo da je nešto ostalo. Daj nemoj me ze, dobro je, dobro je, odlično, odlično brat moj ima, samo jedno drvo ima ovde. Hvala Bog pa sam imao toliko sreće, znači ma dobro je šuti. Sad se vi pitate Šone, zašto će ti ovo drvo, je pa buraz moj, halo, kako mogu da napravim alat, znači halo. Sad kontate, halo bolan majmune, šta će ti alat bolan, pa jes normalan, bor se da preživiš. Pa borim se braćo moja, znači treba mi alat kako bi što brže sakupio, znači na primjer pijesak, zemlju itd. itd. Idemo brzinski da napravimo ovako jedan crafting table, to je to, odlično, bravo Šone, bravo, to je to, laganice, ma laganice, joj, joj, gotovo, ej, ne mogu da kažem da mi je svejedno, znači ne mogu da kažem da mi je svejedno, šta ću ja, brat moj, pa nije do mene života mi, halo, pa opet ću da ponovim, ba, probao sam seljake da nagovorim, nis mi vjerovali, e, pa uvjerit će se za nekoliko trenutaka, buraz moj, bala, pa ozbiljno priča. Ajde bala, može li ovo malo brže, ajde bala, jo, evo puče, gotovo, pravi novu lopatu, buraz moj, pravi novu lopatu, joj, ajde, molim te, to je to, bravo Šone, uzma i zemlji, treba mi zemlji, znači pijesak je, razumiješ, pijesak je kritičan, ali zemlja je zemlja, realno, znači dosta je čvršća od pijeska. Ajmo, samo laganice, joj, trebalo bi mi malo i kamene, a i hrani, a joj, evo, počeo sam i da gladnim, znači tu ne valja, čekaj, polako, Šone, sad moram, znači, ovako da napravim pikex prvu, čekaj, joj, vidi kako sam ova drva rasporedio, ne daj ti Bože nikom, šuti, evo ga, kamen je tu, ajde, molim te, barem jedno 10 komada kamena, to će da bude beton, znači, halo, možda se uspijem da izvučem. Odlično, brat moj, odlično, znači, uzao sam kamen, ajde sad da uzmem ovaj crafting table i da idem konačno po tu hranu, gotovo je, ja gladnim, daj Bože da se ja uspijem, znači stekovat sa stvarima, pa razumiješ, dobro, sreća ima ovih zezancija, dođu vam, bola, povo će biti potrebno više već išta. Ima li kreveta igdje, evo ovce, dođu vam ovco, smir se, neću ti ništa, mislim, hoću, razumiješ, moram je malo napriču uhvat, ajde, bolan krevet, to, bože, vidi kaktusa, vidi ovdje hrani, pa ovo je men trebalo, pa bolje ja sam po kućama išao nego što sam se ovako zezo tamo i uzmo, ba joj, ne veze, šut. Šta sad, ima li ovdje šta, nema ovdje ništa, ajmo dalje da provjerimo još ovamo ovo čudo, i to je to, ima li ovdje šta, ne, ni ovdje, ajde molim te Šone, moraš da budiš dosta brz, brat moj, ajde, šta je ovo, nema, daj bolan, nešto, neki čest, nešto, razumiješ, neku hranu, peni se buras, peni se, oho, evo ga čest, može, a što ne moglo, dobro, idemo dalje, daj, još jedan čest, nema, nažalost, nema česta, a ja, mislim,
mislim da je vrijeme da idem dole i vrijeme da pravim neku svoju sky bazu. Znači, mislim ono privremenu sky bazu dok ovo sve ne krini. I joj, zvono je se upravo čulo, molim te Bože, molim te. Okej, čuo sam nešto, ne znam da ste vi čuli. Ja mislim da je paučina počela da raste, ali... Sreća, pa je trenutno ne vidim, znači dobro je, sve u redu, čekaj, polako šane. Znači, da li da ja, šta je sada uradim u pičku materiju, joj, vidim materijala, bože ti sačuva. Krevet imam, što je dobra stvar, znači odlična, mogu sad da ovo sve pretvorim ovako u ovu čudu i da napravim sebi hljeba, znači halo, pa mora si imaš šta pojest. Evo je, brat moj, evo je, znači gotovo, pense šone, sad ili nikad, a vi, braćo moja, sad ili nikad, lajkujte svi ovaj video. Lupite sad svi taj subscribe, znači hitno je buraz moj. Halo, ako vi ne lajkujete ovaj video i ako ne preživite, ja neću uspjeti preživ danas u Minecraftu, tako da, a braća seljaci, gotovo. Ode ovo selo, nestade, znači, ajoj, pa je da li je moguće, da mi je ko kad priču, da će se i ovaj dan des, pa ne mu vjerovu, joj, jesam majmun, što se nisam ovdje popio, pa znaš šta materijala uštedio, moj brate, čekaj, mogu li kako ja sad ući do tamo, možda mi je čak bolji da idem preko ovog ovamo čuda, zato što, razumiješ, čvršći je blok ispod mene, znači čvršći... Znači čvršći je blok ispod mene, a otkud ja znam da li će ovaj pjesak, znači u nekom trenutku samo odjednom da propadne i da ova paučina je sve bliža i bliža. Pitam se buraz moj da li je i jedan seljak preživio, ja moram da jedim, znači tu moram da jedim, znači ajde polako, dobro je, joj, bolam... Znači, samo u ovoj barijeri se ovo dešava. Da li postoji šansa i mogućnost da ja nekako izađem iz ove barijeri? Ajde, molim te, Bože, da negdje postoji neka rupa, da se izvučem, buraz moj, da preživim. Znači, gotovo. Pa šta ću ja kad, znači, potrošim sav ovaj materijal? Ma, preživću ja ovo, a sad ako se pitate gdje idem, pa idem da vidim, buraz moj, da li postoji gdje šta i da li se ja mogu izvući. Neki frame drop je se desio, znači, strašan. Ništa me ne pitaj, hajde gore, zašto mi počne da laguje? Pa nije ni čudo, pogledaj ti polan samo šta je ovdje ove paučine, a moj buraz, ovdje tačno ko preživi pričat će, a sve o svemu, znači halobala, preživio sam lavu, preživio sam tsunami, ma nema šta nisam preživio, a ako umrim od paučine, pa halo, nemoguće, ajoj, dobro imam sreća pijeska, znači to mi je bitno, pensaš one, brate moj, znači penji se, idemo druže, idemo lagano, znači osjećam da možda mogu da preskočim ovu barijeru, tako da samo polako moram da budem jako strpljiv i mene i dalje interesuje da li je iko preživio od ovih seljaka, od onih krava, pa halo, šteta onih krava. Dobro, ali mislim da sad nije vrijeme za žaljenje krave, buraz moj, a joj, ne vidi se ni ono drvo, znači ono je drvo se jedino vidjelo, okej, vidi se sad ponovo, dobro, ajde polako, a joj, laguje, šta je, evo ga i noć, a joj, pa kako ću ja sad prespavat? Pitate se zašto, pa zato buraz moj što nemam više blokova, mislim imam pjesak, razumiješ, ali kad stavim pjesak ovako pored, on samo propadne. Što nije dobro nikako i možda da probam nekako da prespavam. Čekaj, buraz moj. Ajde, molim te, čovječe. Ajde, vidi, jel... Ajoj, pa ne vrijedi meni ovu, ne vrijedi meni ovu radživu, pa gledaj, samo blokovi džaba propali, moj brate. Pa ja sam budala, vidi vune ovdje, idemo još malo gore u visinu, ajde, bravo, to je taj rad, sad uzmamo krevet, samo da uspijem prespavati, ajde, molim te, ajoj, a kad ustanem, da li ću opet da budem ovdje, ili ću da padnem? Idemo sad, buraz moj, ajde, vidimo, ajde, molim te, samo ostan tu, buraz moj, nemoj spast, to je to, odlično, brat moj, ma druže, ja sam doktor, pa jesam životan, pa ima da preživim, ajoj, a možda i ne preživim. Upravo sam skonto da imam i kaktus, tako da probat ću nekako da se izvučem, možda me i taj kaktus proba izvući, aj molim te, do duše, aj polako, možda ovo istane dok duđe do mene. Ali definitivno, onog momenta kada ja postavim ovaj
ovaj kaktus, na ovaj pijesak, znači buraz moj, gotovo, mogu me ovaj kaktus i da ubije. Znači, ako me paučine ne ubije, kaktus me ubija sigurno. Sve ćemo da vidimo i to upravo sad, znači upravo sad, okej, dobro je, čekaj, da li mogu ovako nekako na ivicu, aj molim te, ne mogu buraz moj, ajoj, gotovo, umirim ja. Oj, puče, ende, buraz moj, ja sam se zaglavio, ajde molim te, to... E, jebi ga sad, vidi ovo, brat moj. Nažalost, on je svoje osvirao i otprilike, znači, pa slabo se vidimo. Bilo kako bilo, braću moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Nažalost, nisam uspio da preživim, jebi ga, šta je tu je, kakva je, takva je siću. A vi, braću moja, lajkujte svi ovaj video, lupite taj subscribe, upalite to zvonce i to je to. Veliki podrošanta, vidimo se i čujemo uskoro, boj! Thank you.